hmâo Kristô păn brơi kơ gơmơi. Ơ Khua pap brơi kơ gơmơi. Ơ Mari, Amĭ Khua Yang. Yang Mikael. Ƀing yang hiam Khua Yang. Khua Yang Adai kơčŭt kơnang đĭ ƀơ̆ng giŏng ƀơi truh hrơi. Gơnang ƀơi Pô Kristô Khua ƀing gơmơi. Amen. Kơkuh bĕ ta, pơkra pơkŭ bĕ. Ơ Khua Adai, mơ̆ng pran kơtang hơgŏm Ih pơjing tơlơi ring lăng, pơkŭm amăng dum bruă mơyang, Ih tui lu klung jơlan, Ih pơprăp ia mơ̆ng Ih pơjing, rơmơ̆ng pơrơđah ƀơ̆ng ai bruă gơñu. Ơ Khua Adai, mơ̆ng phŭn dŏ rơngit prŏng kơtang, Pô Jua Ih pô laih ƀơi gah mơ̆ng ia, kiăng kơ ia ba laih arăng tui pơmơyang. Ơ Khua Adai, mơ̆ng ia lip mơtang, Ih pơtŭ bruă brơi tơkeng laih, kơyua dah sa mơta bruă ia ring lăng anŭn pơrơđah dua mơta, pơđŭt tơlơi soh sat hăng pơphun bruă tơpă hiam. Ơ Khua Adai, Ih brơi kơ ƀing ană Abraham găn ia rơsĭ mơñam lu tơkai, kiăng kơ phŭn anŭn klaih mơ̆ng ngă hlŭn Pharaôn, pơkŭm lui nao phŭn ƀing pô tŭ pơñŭm. Ơ Khua Adai, ană Ih lơ̆m Yôhan tŭ pơñŭm pơbrơi amăng ia Yôrdan, hmâo Jua Adai ba brơi ia jâo, hăng lơ̆m arăng yôm ñu ƀơi kơyâo bơrơkal, brơi plĕ rai mơ̆ng jâo, jâo ñu trah hăng ia ha wơ̆t mơtam. Laih hơdip laih ñu pơtă kơ ƀing čuăt tui, nao pơtô bĕ djŏp djuai ania mơnuih, pơñŭm gơñu amăng anăn Ama, hăng Ană hăng Jua Adai. Rơkâo Ih klang rai ƀô̆ mơta mơ̆ng jơnum mơyang Ih, hăng khăp pap pap brơi phŭn ia pơñŭm. Rơkâo Ih brơi kơ ia anai tui čơkă tŭ ƀơ̆ng ai mơ̆ng Jua mơyang Ană Ih čơlŏng sa čô, kiăng kơ mơnuih Ih rưh laih tui rup Ih pô, yua mơ̆ng bruă pơñŭm tui krao akan mơ̆ng djŏp krĭng pran sôdơ̆, kar amăng mơmuai phrâo, tui tơgŭ hơdip mơ̆ng ia hăng Jua Adai. Ơ Khua Adai, gơnang ƀơi Ană Ih, ƀing gơmơi kơkuh rơkâo Ih brơi pran kơtang Pô Jua Adai trŭn rai bruă glaĭ ƀơi ia anai, kiăng kơ abih bang ƀing pô thâo rŏng laih kơ Pô Kristô amăng bruă pơñŭm tui tơgŭ hơdip laih hrŏm hăng Ñu mơ̆n. Pô hơnăm hơdip hăng git gai hrŏm hăng Ih amăng Jua Adai, Pô Pơtŭ sa Khua Yang Adai truh rơnŭk truh rơnua lŏn tơnah. Amen. Ơ phŭn ia ƀơi mơak bĕ Khua Yang Adai, bơni hơơč bĕ kơ Ñu lŏn tơnah. Jing mơ̆ng kâo, anŭn ƀuăn kiăng khăp kơ Ih. Drơi pơđao yua mă tŭ. Rin păr tơnap tap tŭ. Kiăng khăp hăng luă gŭ kơ Ih. Truh pơ tar rơma. Truh pơ luč drơi jai pô. Ƀu hmâo pơtlŏk. Bơnai laĭ: Kâo čơkă tŭ jing phung kâo hăng rŏng ƀuăn kiăng khăp kơ Ih. Drơi pơđao yua mă tŭ. Rin păr tơnap tap tŭ. Phŭn kăp laih mơnuih mơnam ƀu dưi pơklaih, pơklaih pơpha ôh. Amen. Bơni mơyang. kâo hră čŭt kâo. Rơkâo Khua Yang Adai pơpŭ brơi, pơkra pơmơyang brơi kơ djŏp mông kâo anai. Pơtao mơsĭt Adai kâo ba. Jua ih truh kơ djai. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Čŭt kâo bĕ. Bơnai lĕ anăn. Čơkă bĕ ƀô̆ kâo anai. Pioh pơtao mơsĭt Adai kâo ba. Jua kâo khăp, anăp kâo kiăng, kơ ih truh kơ djai. Amăng anăn Ama, Ană, hăng Jua Adai. Anŭn yơh ƀing gih či mơ̆ng ƀơi anăp Khua Yang Adai yơh. Anŭn yơh ƀing ta ƀing ta mă tơngan pơrăm hrŏm laih tơm Pô Kristô. Kiăng kơ ƀing ta tui rơbat hrŏm tơm Ñu amăng tơlơi hơdip phrâo. Yua anŭn yŏng yă bơyan pă lu brơi ƀing ta lŭk laih bĕ dŭm tơlơi ƀing ta ƀuăn lơ̆m ta tŭ bruă pơñu.